Che, che róga guive ko árape ahechaukáta peẽme mba'éichapa jajapo va'erã chipa. La chipa es una tradición paraguaya. Esta tradición aparte de ser una comida deliciosa, también es sinónimo de compartir. Durante la Semana Santa, las personas esta comida la compartían con sus vecinos, como también con la gente que llegaba a la casa. Pero ahora, en este tiempo, nahániri, vamos a compartirla en familia, vamos a quedarnos en casa. Epyta nde rógape. Ogueraha chipa, chipa ogueraha aramirõ, ogueraha juky ku'i térã juky saguasu, kamby, kesu Paraguái, ryguasu rupi'a, ñandy, ikatu vaka ñandy, kure ñandy, che amoĩta ñandy kamby rypy'águi, ani ha avei amoĩta avati ku'i. Péicha ko'ã mba'e ogueraha chipa mestizo, oje'úva hína Semana Santa. Peteĩ mba'yru tuicháva ha ipévape ñamoĩta aramirõ ha avei avati ku'i. Ikatu péicharamo ñambojehe'a, ñambojehe'a porãmba ojoehe ha upéi jajapo peteĩ pa'ũ mbytépe. Kambýpe ñamoĩta juky, ñambojehe'a, ñambojere he'ẽ porã meve. Ryguasu rupi'a avei ñambojeréta, ñambojeréta ikatu hag̃uáicha ojehe'apa ha ovu. Ñambojeréta pya'e porã ikatu hag̃uáicha ovu ha ojehe'apa hag̃ua ko'ã ryguasu rupi'a. Ñaikytĩsa'íta térã ikatu avei jaipuru ñande po ñamongu'i hag̃ua. Penemandu'áke jaipuru kesu Paraguái. Mba'yru mbytépe ñamoĩta ko'ág̃a ryguasu rupi'a. Ñamoĩta avei ñandy. Avei ñamoĩtama avei chupe kesu. Kesu emoĩramo heta hevéta avei nde chipa rejapóva. Ñamoĩ hetáramo ko kesu hevéta péicha. Avei ñamoĩta michĩmi chupe kamby. Nemandu'áke kambýpe oĩma avei juky michĩmi. Ha avei ñamoĩta jahávo hína ani, o ani jaipokytýta péicha ñande pópe ikatu hag̃uáicha sa'i sa'ive. Ko'ág̃a jaguerekopáma mba'yrúpe opa ñaikotevẽva ko chipápe jajapo hag̃ua. Mba'épa jajapóta ko'ág̃a? Ñañepyrũta ñambojehe'a ñande pópe. Jajopy, ñambojehe'a, upéva hína he'ise castellano-pe vamos a amasar. Péicha opyta'arã ñane masa, ojehe'apa'arã ojohe ha upépe ñañepyrũta jajapo chugui ta'anga. Ta'anga ikatu apu'a, ikatu ñamboapu'a péicha. Ikatu ñamoĩ chupe ambue mba'e iporãve hag̃uáicha, péicha jaipuru kyse ha ñamoĩta peteĩ mba'épe ñamoĩ hi'ári mantéka térã aceite, ko'ápe che amoĩ papel mantéka avei hi'ári anive hag̃ua oja chipa. Upéi ñamoĩ péva peteĩ teĩ ha ñamoingéta tatakuápe. Ko'ápe José ojapóma avei, ha'e ojapóta chipa argolla. Ejapopami José. Termina José eso. José ojapo chipa argolla. Avei ikatu jajapo Lopi, lopi hína ha'e hína guyra'i ra'anga ñambohesa, ñambohesa avei ápe, ñamoĩ chupe ijuru, ñambohesa, tuichaiterei la hesakua ha ñambopepo avei. Péicha ha ñamopu'ã michĩmi ha pépe oĩ peteĩ guyra'i. Ko'ápe ñamoĩta lopi, avei ñamoĩta chipa argolla. Ikatu avei jajapo chipa jakare ha opa mba'e. Rire ta'anga ñamoinge tatakua akúpe, che amoingéta ko horno eléctrico-pe. Ñamboty ha ñaha'arõ ojypa porã, pytã asy va'erã ikatu hag̃uáicha upéi ñaguenohẽ. Aguenohẽma chipa tatakuágui, ojypáma, ko'ág̃a ikatu ja'u tembi'úre térã cocídore. Che aipe'áta peteĩ haku hína kóva. Ñamboja'o ha jahecha mba'éichapa heta ikesúpea. Che ha'úta cocídore. Mbo'ehára Tania omombe'úta peẽme mba'éichapa ojejapo cocido hũ.